Hello everyone, welcome to my YouTube channel Naga Tech Official. To aji la video te ami apni khan jodi Indian Post Payment Bank account khuli na ase koile, etu kinika smartphone te register kuribo, etu apni khan ke olop short para dikhai dibo. Last time previous video ami koa nishina, PM Kisan installment etu SBI account te napai, DBT link nai koina bishi dukh pai thakise, etu nimite ami IPP account khulibi koise. To jodi apni khan khuli na ase koile, etu kina use kuribole ase, etia apni khan ke olop short para dikhai dibo. Apni last tak video tu skip nakurina sai dibi. Aro ekta small request sob ke, jodi apni khan moi la channel te notun ase koile, please like, share aro subscribe kurina napahoribi. Bell icon notification tu click kuri dibi. Ena hole ami latest update halile apni khan ke notification pai jabo. Ami video start kuribo. To apni khan jodi post office te account khulise koile, to ena card dibo. Etu card tu ATM card nohoi, hoilebi post office laga IPP account la card ase. To tate back side te apni khan ke account number, CF number likhi na thakibo. Etu through para apni khan mobile te login kuribole ase. To ami start kuribo. To first time Play Store te jabo. Play Store te jai kena etu Google Play te IPP likhi dibi. Ena likhi kena apni khan search kuri dibi. Search kurile eneka ahibo. To apni khan install kuribi. To moi already install kuri kena ase. To apni khan install kuri khotom hoile yate open te click kuri dibi. Yate click kura pichete apni khan ke ahibo, "Welcome to IPP mobile banking." Yate login now te click kuri dibi. Yate click kura pichete yate account number hali dibo. Age la etu card la back side thaka nishina account number hali dibi. Aru customer ID la jaga te CIF number likhi kena ase na, card back side te etu CIF number likhi dibi. Aru apni laga date of birth, kuntu date of birth link kurina ase, etu hali dibi. Aru mobile number link la number. Apni khan yate register te click kuri dibi. Yate click kura pichete apni khan set MPIN ahibo. Etu click kuri kena yate ami khan new MPIN banabo. To new MPIN karne four digit number lagibo. Etu re-enter kuri dibi. Etu pichete ami khan yate set MPIN te click kuri dibi. Etu howa pichete apni khan add security question ahibo. To apni khan yate "What is the place of your birth?" To apni khan school la naam halibo pare, favorite actor, best friend la naam halibo pare. To ena hali rakhile apni khan, jodi apni khan next time apni laga account tu apni la profile password khan pahori jaise, login kuribo naparile, etu through para apni khan recover kuribole pare. To nimite apni khan napahori halibi. Etu pichete allow te click kuri dibi. Allow te click kurile apni OTP ahibo. To yate six digit OTP hala pichete apni khan registration successful. Imane ase. To yate apni khan yate login te click kurina chaile eneka option ahibo. To apni khan login te click kurina age te bonai dia four digit MPIN tu etu dhali dibi. Etu dhali na login kurise koile eneka ahibo, home page ahibo, to apni la naam khan ahibo. Yate mini statement dikhi ase, mini statement khan eneka sabole pare. To tate sai kena apni khan dikhi ase, yate PM Kisan poisa hala bi dikhi ase. Ena nishina apni khan nijor para sabole pari ase. To aji nimite bi imane ase. Next time aru bi bhal bhal video loi kena ahibo. To aji bi ami biswas ase, etu apni khan ke informative lagise koina. Jodi apni khan moi la video khushi pai koile, please like, share, subscribe kuribole napahoribi. Thank you all for watching my videos.